Minnst 45 létust í borginni Rafah og Gaza í nótt þegar eldar kviknuðu í flóttamannabúðum eftir árás Ísraelshers. Hræðilegt slys, segir forsætisráðherra Ísraels. Hagkaup opnar brátt vefverslun með áfengi sem afhent verður í verslun. Slík sala er umdeild en framkvæmdastjórinn telur ljóst að farið sé að lögum. 2000 manns eru talin af í Papúa Nýju-Gíneu þar sem mikil aurskriða féll á þorp á föstudag. Óttast er að mun fleiri finnist grafnir undir þykku lagi af jarðvegi. Nýsköpunarfyrirtækið Sæbýli sem ræktar sæeyru í Grindavík getur ekki nýtt sér stuðning stjórnvalda fyrir fyrirtæki. Forstjórinn vonar að bætt verði úr því jarðhræringarnar hafi valdið 100 milljóna króna tekjutapi. Unga fólkið sem gengur í fyrsta sinn að kjörborðinu á laugardag segir að samfélagsmiðlar hafi hjálpað mikið við val á nýjum forseta. Flestir ætla að nýta kosningaréttinn. Gott kvöld. Minnst 45 voru drepin í nótt þegar Ísraelsher gerði loftarás á flóttamannabúðir í borginni Rafah. Mikill eldur kviknaði og breiddist hratt út búðirnar og rétt er að vara við lýsingum í þessari frétt. Sjónarvottar segja að fyrst hafi sprengingar orðið vart, loftárás að fyrvirtist. Síðan tók mikill eldur að breiðast út þéttar tjaldbúðurnar og aðstæðurnar sem sköpuðust í kjölfarið voru hrein martröð. Yfirvöld á Gaza segja að Ísraelsher hafi áður lýst búðunum sem öruggu svæði. En samt var árás gerð. Ísraelsher segir að 2 hátsettir Hamas-liðar hafi verið teknir úr umferði í árásinni. Hamas gerði eldflauga árás á ísraelsku höfuðborgina Tel Aviv í gær. Eldflaugarnar voru allar skotnar niður og engum varð meint af. Aðstandendur hinna látnu leituðu ástvina í brunaróstunum í dagrenningu. Sumir voru kallaðar á sjúkrahús til að bera kennsl á þá sem þangað höfðu verið fluttir og í mörgum tilfellum var það hægara sagt en gert. Oddur, þetta eru svakalegar lýsingar. Já, ég vil alveg segja það að þessar lýsingar í morgun, já, maður hefur séð margar lýsingar frá því þetta stríð braust út, myndskeið, myndir, lesið vitnisburði, lýsingarnar á vitnisburðinu 7. október auðvitað voru hryllilegir og myndskeið sem ég sá af vettvangi í Rafah í morgun, þetta er eiginlega bara með því verra sem ég séð og þess eðlis að það er algjörlega ótækt að sýna þetta í sjónvarpi, svo ógeðfellt var þetta. En hver hafa viðbrögðin verið? Ég bara ansi hörð, þjóðarleiðtogar sérstaklega í Miðausturlöndum svona riðu á vaðið morgun og lýstu yfir andstyggð á þessum árásum. Forseti Tyrklands gekk svona einna harðast fram og talsmaður ísraelska stjórnvaldarhendar segir að þessi árás og afleiðingar hennar, þessir eldar, þetta verði rannsakað en bara tilefni til og að herinn kappkosti við það að þyrma lífi almennra borgara á Gaza. Tıpkı özendiği Hitler gibi, Milosevic gibi, Karadzic gibi ve tarihteki diğer firavunlar gibi lanetle anılmaktan kurtulamayacaklardır. Offert aussi mes condoléances par rapport à l'attaque qui a eu lieu hier dans un camp de réfugiés à l'extérieur de Rafah. Être très clair, je condamne cette attaque, une attaque sur une zone qui était une zone sécurisée, où des gens sont allés pensant qu'ils étaient en sécurité et se faire bombarder à ce moment-là, c'est totalement inacceptable ce qui s'est passé. We seek to go after Hamas and limit civilian casualties, and we will investigate if an investigation is needed. This is an unfolding story. Já, þetta var talsmaður ísraelska stjórnvalda. Það er rétt að bæta því við að Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, hann sagði núna rétt fyrir fréttir að árásin á Rafah í nótt hefði verið sorgleg mistök. En við ræddum við Mads Gilbert, norskan lækni sem hefur starfað sem læknir í 35 ár og hefur farið fjöldamörgum sinnum á Gaza og bjargað þar sjúklingum og og hann segir að þessar árásir séu alveg hræðilegar og við ætlum að sýna það viðtal í heild sinni í Kastljósi og eftir. En það er kannski rétt að taka það fram líka, opinbera tölur segja það 45 hafi verið drepnir í þessar árás, en Mads Gilbert hefur það eftir heilbrigðisráðherranum á Gaza að alltaf 190 hafi verið drepin á Gaza síðasta sólarhring í heildina. So 190 Palestinians were killed the last 24 hours, mainly children and women. And they were killed in their tents because they are already displaced from their homes that are bombed. And if you shoot or you bomb a tent, you will start a fire in the tent camp. So many of these killed and the more than 300-400 probably injured will be burns, which are horrible injuries. So 190 killed in 24 hours must make the world wake up. This must stop now. We must have a ceasefire, and the attacks on the 1.1 million in Rafah must stop immediately. Where is the world? Where is the international community? This is a moral collapse for the whole humankind. Líðan þeirra sem slösuðust þegar rúta valt á Rangárvallavegi á Suðurlandi á laugardag eftir atvikum góð. Tildrög slyssins eru til rannsóknar. Samkvæmt lögreglu eru merki að veguöxlin hafi gefið sig undan rútunni, það meðal þess sem rannsakað auk annarra hugsanlegra áhrifa þátt á slystað. Lögregla vinnur einnig að skýrslutöku vegna slysins. 27 voru í rútunni og voru 7 flutt með þyrlu á Landspítalann. Farið var með 18 á Heilbrigðisstofnun Suðurlands og af þeim hafa 17 verið útskrifuð. Embætti landlæknis rannsakar andlát tæplega 7 vikna barns sem lést stuttu eftir útskrift af Barnaspítalanum. Skoðað hvort þættir í heilbrigðisþjónustu hafi haft áhrif. Winter Ivy lést einungis hálfum sólarhring eftir að hún var útskrifuð af Barnaspítalanum í byrjun nóvember í fyrra. Móðir hennar sagði í fréttum í síðustu viku að ekki hefði verið hlustað á áhyggjur hennar og ábendingar á spítalanum. Hún hefði verið sögð móðursjúk og upplifað fordóma og sinnuleysi. Embætti landlæknis segir í skriflegu svari til fréttastofu að rannsókn snúi að því að finna mögulegar skýringar á andláti stúlkunar og hvort þættir í heilbrigðisþjónustu hafi haft áhrif. Landspítalinn segist harma að móðurinni líði eins og ekki hafi verið hlustað á sig. Traust sé spítalanum mikilvægt. Búið sé að ráða til starfa talsmann sjúklinga sem hafi meðal annars það verkefni að vinna skipulega úr kvörtunum sjúklinga og aðstandenda. Þá segir enn fremur að Landspítalinn leggi sig fram að veita embætti landlæknis allar þær upplýsingar sem þurfi til að upplýsa málið með fullnægjandi hætti. Bæði svo móðir og aðstandendur fái þau svör sem þau eigi rétt á og til að spítalinn og starfsfólk hans geti dregið að því frekari lærdóm. Forstjóri Landspítala vildi ekki veita viðtal vegna málsins. 2000 manns eru talin af í Papúa Nýju-Gíneu þar sem aurskriða féll á föstudag. Sumstaðar skilur 10 metra þykkur jarðvegur að björgunarsveitir og þá sem á að bjarga. Skriðan á föstudag ruddi næstum heilu þorpi á undan sér. Skólar, heilsugæsla, hótel og heimili fólks eru grafin undir þykku lagi af jarðvegi. Björgunarstarf nær vonlaust. Vegir eru skemmdir og því erfitt að flytja tæki til björgunarsveita, eða slasaða undir læknishendur. Viðbragðsaðilar og þorpsbúar reyna eins og hægt að grafa upp fólk, lifandi eða látið. Verið að flytja fólk frá Jambali-þorpi í Papúa Nýju-Gíneu og af öðrum hættusvæðum. Vísindamenn óttast að fleiri skriður geti fallið. Upphaflega var talið að hátt í 700 hefðu farist í þessum hörmungum, en í dag var það mat uppfært í ríflega 2000 manns og óttast að enn fleiri finnist látnir. Hagkaup stefnir á að hefja áfengissölu í lok júní. Lögmæti hennar hefur verið umdeilt en framkvæmdastjórinn telur hana ekki brjóta í bága við lög. Hér stendur til að við erum að vísum bara hér í hálfu kafi að klára lagarinn, en hér stendur til að taka á móti pöntunum, pakka þeim í mismunandi umbúr eftir því hvernig pantalannar eru, keyra þær hér í vögnum sem við munum hylja og koma þeim fram í þjónustuborðið þar sem við munum afhenda gegn rafrænum skilríkjum. Nú styttist í að Hagkaup bætist í hóp þeirra fyrirtækja hér á landi sem selja áfengi í vefverslun og afhenda í verslun. Stefnt á að sala áfengis í vefverslun Hagkaups hefjist í lok júní í gegnum erlent dótturfélag. Áfengissala sem þessi umdeilt meðal ráðamanna og hefur þeim greint á lagalega stöðu hennar. ÁTVR hefur áður höfðað mál gegn fyrirtækjunum Sante og Björlandi þar sem farið var fram á að lokað yrði fyrir áfengissölu fyrirtækjana og þess krafist að skaðabótaskylda þeirra gegn ÁTVR yrði viðurkennd. Stefnunni var vísað frá dómi fyrir rúmum 2 árum. Sko, í okkar huga er það alveg klárt að það er löglegt að opna vefslun á Íslandi með erlendum dótturfélögum og það er leiðin sem við erum að fara og það er leiðin sem aðrir aðilar á þessum markaði hafa farið. Í könnun Maskínu sem framkvæmd var í febrúar kom fram að 49% Íslendinga væru hlynntir því að leyfa sölu létts áfengis, til dæmis léttvíns og bjórs í matvöruverslunum. 23% vildu leyfa sölu á sterku áfengi. Kostnaðurum fyrir Hagkaup að hefja þessa sölu nemur 15 milljónum króna. Sigurður telur líklegt að eftir að Hagkaup ríði á vaðið eigi fleiri íslenskar matvöruverslanir eftir að fylgja í kjölfarið. Ég held að menn séu kannski búin að vera að bíða eftir því hvort að það yrði leyft að stofna íslenskt félag í kringum þetta og menn hafi aðeins vilja að bíða eftir löggjafarvaldinu með það. En það virðist ekki að leysast alveg strax í það minnsta og þess vegna eru menn þá að fara þessa leið sem að við höfum kannski hort á aðal eins og Costco og Hagkaup og fleiri aðal að fara. Velkomin, Hafsteinn Dan. Ef við rýnum í lögfræðina, er þetta löglegt? Það er þetta að svara því að fara fyrst yfir nokkrar spurningar sem þarf að leggja ítarlegt mat á, annars vegar varðandi EES-samninginn og svo hins vegar varðandi samspil hans við íslensk lög. En af hverju stafar þessi laglega óvissa? Já, það eru nokkur ákvæði sem þarf að fara yfir EES-samningnum. Í fyrsta lagi að þá getur hluta þessu álefni lotið af ríkiseinokun og smásölu og það er sérstakt ákvæði í EES-samningnum í 16. Greinum það. Það ákvæði bannar ekki ríkiseinokun en það banna það hún sé útferð með þeim hætta fyrir þessi mismunun að lögum er reynd, þannig að það er leggja mat á það. Nú ef álefni lítur ekki ríkiseinokun þá reynir á enn annað ákvæði í EES-samningnum sem er 11. grein magntakmarkanir og þá þarf að svara því í fyrsta lagi hvort þetta fellur undir það ákvæði. Og þar hafa sumar tegundir áfengis verið undanskildar en ekki aðrar og svo á þetta bara við vörur sem eru upprunnar á EES-svæðinu. En ef þetta fellur undir þetta ákvæði magntakmarkanir og telst við að takmörkun, að þá þarf í öðru lagi að svara því hvort þetta sé réttlætanlegt og þá reynir á hvort það séu lögmætt markmið sem þetta er efalaust í þessu tilviki, en hins vegar hvort skilyrði meðalhófsu uppfyllt og það er tiltölulega matskennt. Og í því sambandi mun vafalaust að reyna á nýlega breytingar lögum smásölu og framleiðslustað sem hafa örugglega áhrif á þetta mat og mögulega veikja málstað ríkisins. Og ef þetta telst brot að þá er komin árekstur milli EES-samningsins og mögulega íslenska laga og þá þarf að svara því hvor er forgang og nýlegt fordæmi frá Hæstarétti svona bendli þess að borgarnir geta ekki gengið að þeir vísu að fá njóta þær réttinda sem EES-samningurinn mæli fyrir. Þetta er greinilega ekki einfalt mál og sérstaklega ekki fyrir okkur leikmenn, en hvað þarf að gerast til þess að eyða þessari óvissu? Já, í fyrsta lagi liggur svona beinast við fyrir lögfræðinginn að segja einhver fer í dómsmál og þar er þetta óska eftir ráðgefandi áliti frá EFTA-dómstólum sem þá svarar því hvernig þetta horfir við EES-samningnum og svo myndu þá íslenski dómstólar svara því hvernig samspil er við íslensk lög, en svo hins vegar varðandi þá löggjafann og stjórnvöld að þá var þetta leggja ítarlegt mat á þessar spurningar sem ég var að fara yfir og reyna þá að færa rök fyrir því hvorum megin hryggjar tilviki fellur. Einmitt. Takk fyrir þetta, Hafsteinn Dan. Nýsköpunarfyrirtækið Sæbýli í Grindavík fær ekki rekstrarstuðning frá stjórnvöldum vegna náttúruhamfaranna. Þótt fyrirtækið hafi starfað í mörg ár fara tekjur ekki að skila sér fyrr en eftir 3 til 4 ár. Sæeyru láta ekki mikið yfir sér en þessir sæsniglar með skel í laginu eins og eira er ein verðmætasta eldirstegund í heimi og 5-falt verðmætara en lax. Sæeyrun hafi ekki átt 7 dagana sæla undanfarið því þau eru ræktuð í Grindavík. Vissulega hafa jarðhræringarnar haft mikil áhrif á okkur, aðgangstakmarkanir og mikið flugt í rafmagni og við erum heitavatnslaus í 2 mánuði, þannig að mikill óstöðugleiki. Sæeyrun eru hlýsjávartegund sem stólar á heitt vatn og rafmagn og þar mikinn stöðugleika og því er fylgst nákvæmlega með ástandinu í eldisstöðinu við höfnina í Grindavík. Það við jarðhræringar vorum með 1,5 milljón sæeyrna í eldisstöðun okkar, en erum nú með í kringum 0,5 milljón. Vestfóru rafmagnstruflanir og heitavatnsleysi með ungviðið sem er vart greinanlegt með berum augum, en það eru litlir hvítir punktar á þessum plastspjöldum. Það tekur 3 ár eða 36 mánuði þar til þau eru orðið nógu stór til sölu eða slátrunar. Þarna gátum við ekki framleitt í alltaf 4 mánuði hjá okkur sem þýðir að við erum að verða að framtíða tekjum eftir 36 mánuði, þannig að það var líka mikið áfall fyrir okkur. Það er eitthvað í kringum 100 milljón krónur á mánuði þá sem við erum að verða af. Engar tekjur eru komnar í kassan hjá Sæbýli. Áður en ósköpin dundu yfir var gert ráð fyrir að þær kæmu eftir 2 ár. Stefnt er að 200 tonn af framleiðslu á ári. Mörg 100 milljónum hefur þegar verið varið í nýsköpun, uppbyggingu lífmassa og tækniþróun. Stjórnvöld kynntu nýlega aðgerði til handa fyrirtækjum í Grindavík en Sæbýli fara ekkert, að minnsta kosti ekki eins og staðan er núna. Viðspyrnustyrkur á ekki við okkur, þar sem við erum ekki farin að tekna en þá og þá er í rauninni ekki neina tekjuskerðingu að ræða. Þau hafa átt marga fundi með stjórnvöldum og hafa útskýrt sérstöðu framleiðslunnar. Þetta mun auðvitað þýða að næstu mánuðir verða mikil áskorun og eins og ég segi að það myndi vera mikill stuðningur fyrir fyrirtækis okkur að fá ríkulegan stuðning frá stjórnvöldum til að halda áfram. Því að mínu mati þá held ég að nýsköpuna fyrirtæki svona til lengri tíma litið munu skila mestum verðmætum til landsins, sérstaklega eins og við með svona miklum útflutningstekjum. Margir ganga kjörborðinu í fyrsta sinn á laugardaginn. Unga fólkið segir skipta máli að nýta kosningaréttinn. Kosningaþátttaka ungs fólks er alla jafna dræmari en þeirra sem eldri eru. Frambjóðendur og fjölmiðlar hafa lagt kapp á að ná til unga fólksins í gegnum samfélagsmiðla í aðdraganda kosninganna í ár og það virðist skila sér að einhverju leyti. Fréttastofa náði tala af nokkrum ungmönnum í dag sem eru öll að kjósa í forsetakosningum í fyrsta sinn. Árni, ætlar þú að kjósa í forsetakosningunum á laugardaginn? Já, það er planið allavega. Já. Ertu búin að fylgjast vel með? Já og nei bara. Heldur þú að það skiptir miklu máli hvað þú kýst? Já, ekki. Er ekki alltaf bara til ekki allar bara kosninguna, það skilju. Ertu búin að ákveða hvað þú ætlar að kjósa? Nei. Er einhver sem líst á betur frekar en annan? Svona já og nei, en samt svona bara eftir að skoða þetta kannski aðeins betur. Samkvæmt síðasta þjóðarpúlsi Gallup sem kom á föstudag mælist Baldur Þórhalsson með afgerandi mest fylgi meðal yngsta aldurshópsins eða 27%. Katrín kemur næst með 20% af fylgi og þá Halla Tómasdóttir með 19%. Má ég spyrja hvernig þú ætlar að kjósa? Ég var að hugsa annarkvort Jón Gnarr eða þá Katrín Jakobsdóttir. Ég er ekki alveg búin að ákveða það. Höllu Tómasar. Af hverju? Mín kona. Bara hvað sem pappi minn velur, það vil ég það líka. Heldur það að skipta ykkur máli hvað þú kýst? Einmitt núna? Nei, ég veit ekkert mikið þetta þessu. Og hvað ætlar pappið henni að kjósa? Góð spurning. Eru þið búin að ákveða hvernig þið ætlaði að kjósa? Já, ég ætla að kjósa Arnar. Hvers vegna? Mér bara líst vel á hann og svona, já, topp náungi. En þú? Já, ég er sammála, sko. Maður er búinn að sjá mikið á hann á netinu, sko, og líst vel á hann bara, sko. Þetta er svona frekar mikið núna á samfélagsmiðlum og svona, ég er búinn að kynna mér þetta aðeins. Finnst ykkur samfélagsmiðlunir hafa svona hjálpað svolítið til að svona gefa ykkur innsýn í hvernig þið að kjósa? Já, 100%, sko. Og haldið þetta skiptir máli? Hver er næsti forseti Íslands? Já, allan daginn. 100%, sko. Og við höldum okkur við forsetakosningarnar því Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir, forsetaframbjóðandi, vill vara við þeirri þróun í ákvörðunum stjórnvalda hér á landi að ráðist sé gegn auðlindum landsins með afleiðingum fyrir sjálfstæði Íslands til frambúðar. Sala og afsal íslenskrar orku og annara auðlinda sé í undirbúningi og hún vilji með öllum ráðum benda þjóðinni á hvað sé að gerast á vakt núverandi ríkisstjórnar. Steinunn Ólína segist hafa brennandi ástríðu fyrir hagsmunum lands og þjóðar. Hún er gestur í forystusætinu í kvöld. Og ég má bara ekki til þess vita og ég get ekki litið sjálfa með réttu auga ef ég færi ekki í þessa ferð. Nei. Vegna þess að ég hef það erindi. Þetta má ekki gerast. Og þjóðin, hvað sem hún gerir á kjördag, hún verður að treysta því að hún velji sér forseta sem er tilbúin í það að verjast þeim sem eiga og ráða í þessu landi og eru að reyna að gera Íslendinga leiguliðum í eigin landi og á kostnað íslenskrar náttúru. Hópur 10. bekkinga í Réttarholtsskóla hefur gengið rúma 100 km til styrktar börnum á Gaza. 3 daga göngu þeirra líkur við Réttarholtsskóla í kvöld. Gunnildur Kéról Byrgistóttir fréttamaður slóst í förum með drengjunum. Gunnildur, hvar eru þið núna? Við erum í Nollingaholti og við fundum strákana. Þeir eru hérna á göngu og þeir eiga nú ekki mikið eftir enda í Réttarholtsskóla þar sem þeir byrjuðu gönguna og þeir eru hérna að stytta sér leið í gegnum hverfi. Þetta er orðin löng ganga. En strákar, segiði mér, hvernig hefur gengið? Það er alveg búið að ganga rosalega vel. Fyrsta daginn var alveg frekar mikið rigning og rok, en svo seinni daginn, þú veist, það var alveg sól mikinn partinn af deginum, en núna er bara búið að vera ágætt veður, engin vindur. Hvaða leið fóruð þið? Sko, við löpum frá Jættarhalsskóla að Hveragerði og gistum þar Svo löbbum við að Þingvallavatni og gistum þar líka og löbbum svo Nesjavallaveginum tilbaka. Hefur þetta verið erfiðara en þið bjuggust við? Já, mér finnst það eiginlega bara að vera akkurát sem ég bjóst við. Fyrsti dagurinn var reyndar erfiðar en ég hélt, en svo voru seinni tveir dagarnir, þeir eru búin að vera aðeins léttar en ég hélt, þannig það ífnaði út. Rétt áðan þá höfðu þið safnað 950.000 krónum, þið gætuð alveg farið upp í milljón, en hvers vegna ákváðuð þið að gera þetta? Það bara búin að vera í gangi svo mikið í fréttunum og við erum bara búin að heyra frá foreldrum og alls konar og þetta bara vakti áhugan okkar og okkur langaði að gera eitthvað í þessu og við fengum geggjað tækifæri með lokaverkefni í Réttarholtsskóla og notuðum það fyrir þetta. Hvað það fyrsta sem þið ætlið að gera þegar þið klárið á eftir? Við erum bara að fara beint í heita bátinn að teygja á til þess að við verðum ekki stirðir á morgun og svo ætlum við að fá okkur bara nýbakaða heimapítsu. Strákar, ég ætla að leyfa ykkur að halda áfram, gangi ykkur rosalega vel. Takk fyrir. Hvað ætlar þú að bjóða ykkur upp á í Kastljósinu í kvöld, Guðrún? Við ætlum að setja ykkur í spór forseta frambjóðenda og fara á smá flakk og komast að því hvað brennur helst á kjósendum á landsbyðinni. Sem ætlum að ræða nánar við doktor Mads Gilbert sem við sáum hér fyrr í fréttatímanum. Hann bráðalæknir á Gaza og gagnrýnir harðlega skort á viðbragði alþjóðasamfélagsins við hörmungunum sem þar eiga sér stað. Og svo í lokin ætlum við að kynnast myndlistamanninum Hauki Halldórssini sem mikill visku og grínbrunnur, þar einstakur karakter þar á ferð. Fylgjumst með því eftir fréttum íþróttum og veðri. En veðrið næst. Næsta sólarhringinn verður fremur hæg og breytilega átt á landinu, skýjað með köflum og sums staðar dálítil væta, en síðdegis kemur úrkomubakki inn yfir vestasta hluta landsins með súld eða rigningu. Hiti 6 til 15 stig, svalast í þokulofti við norður og austurströndina. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttunum og það hann Einar Örn Jónsson sem að færa okkur þær í kvöld. Guðlaug Edda Hannesdóttir fékk í dag sæti í þríþrautakeppni Ólympíuleikanna í París í sumar. Hún annar Íslendingurinn sem fær staðfest sæti á leikunum og verður fyrst til að keppa í þríþraut fyrir Íslands hönd á stærsta sviði íþróttanna. Grindavík lagði val í fjórða úrslitaleik liðanum Íslandsmeistaratitil karla í körfubolta í gærkvöldi. Einn úrslitaleikur er á miðvikudagskvöld. Á miðvikudag verður líka fjórði úrslitaleikur FH Afturveldingar um Íslandsmeistaratitil karla í handbolta. Loka sekúndur þriðja leiksins í gærkvöldi buðu upp á hádramatík. Íþróttir eftir andartak. Þá ekkert eftir nema að rifja upp það sem helst í þessum fréttatíma. Minnst 45 voru drepin í borginni Rafah á Gaza í nótt þegar eldar kviknuðu í flóttamannabúðum eftir árás Ísraelshers. Hræðilegt slys, segir forsætisráðherra Ísraels. Hagkaup opnar brátt vefverslun með áfengi sem afhent verður í verslun. Slík sala er umdeild en framkvæmdastjórinn telur ljóst að farið sé að lögum. 2000 manns eru talin af í Papúa Nýju-Gíneu þar sem mikil aurskriða féll á þorp á föstudag. Óttast er að mun fleiri finnist grafnir undir þykku lagi af jarðvegi. Nýsköpna fyrirtækið Sæbýli sem ræktar sæeyru í Grindavík getur ekki nýtt sér stuðning stjórnvalda fyrir fyrirtæki. Forstjórinn vonar að bætt verði úr því jarðhræringarnar hafa valdið 100 milljóna króna tekjutapi. En þessum fréttatíma er að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Nýjustu fréttir má síðan alltaf finna inn á rúv.is en næstu fréttatímar eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, sæl að sinni.